Hello students, today let us discuss about the State Council of People's Republic of China. আজি আমি চীন গণৰাজ্যৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদ সম্পৰ্কে আলোচনা কৰিম. So firstly, what is State Council? State Council of the People's Republic of China, it is also called the Central People's Government. That means State Council is also called the Central Government of People's Republic of China or Central People's Government. And like the NPC, as the NPC is the sole and highest legislative organ in China, State Council is the highest administrative organ in People's Republic of China. And this State Council is responsible to the National People's Congress, and as it is responsible to the National People's Congress, so State Council, it submits its reports on the with an account of its work to the NPC. That means State Council is responsible to the NPC and reports to NPC on its work. And when NPC is not in session, State Council remains responsible to the Standing Committee of NPC and reports to the Standing Committee on its work when NPC is not in session. গতিকে ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদ মানে কি? চীন গণৰাজ্যৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখনক চীন গণৰাজ্যৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ বুলিও কোৱা হয় বা চেণ্ট্ৰেল পিপলছ গভৰ্ণমেণ্ট বুলিও কোৱা হয়. যেনেকৈ জাতীয় গণ কংগ্ৰেছখন চীনৰ আইন প্ৰণয়নকাৰীৰ একমাত্ৰ আৰু সৰ্বোচ্চ অংগ, তেনেকৈ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন হৈছে চীন গণৰাজ্যৰ প্ৰশাসনীয় অংগ হিচাপে সৰ্বোচ্চ প্ৰশাসনীয় অংগ বা কাৰ্যবাহী অংগ. আৰু এই ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ ওচৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে. সেয়েহে এই ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখনে ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদৰ সকলো কাম কাজৰ যিখন প্ৰতিবেদন, সেই প্ৰতিবেদনখন জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ ওপৰত বা কংগ্ৰেছক দাখিল কৰে বা জাতীয় গণ কংগ্ৰেছক ৰিপৰ্ট কৰে. আৰু যেতিয়া জাতীয় গণ কংগ্ৰেছ অধিৱেশনত নাথাকে, তেতিয়া ষ্টেট কাউন্সিলে অৰ্থাৎ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখনে জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ স্থায়ী সমিতিৰ ওচৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে আৰু সেই স্থায়ী সমিতিতেই প্ৰতিবেদন দাখিল কৰে বা নিজৰ কাম সম্পৰ্কে ৰিপৰ্ট সেই ষ্টেণ্ডিং কমিটি বা স্থায়ী সমিতিখনৰ ওপৰত কৰে. মোৰ যিহেতু ষ্টেট কাউন্সিল আৰু ষ্টেণ্ডিং কমিটি এই দুটা মোৰ যেতিয়া ইংলিছত কৈ থাকোঁ, অসমীয়াত মোৰ পটককৈ খেলি মেলি হৈ যায় এই দুটা মানে অংগৰ নাম. সেইকাৰণে মই এই অসমীয়াত বুজাওঁতেও এই দুটা টাৰ্ম মই ইংলিছতে ক'ম যেনেকৈ ষ্টেট কাউন্সিলটোক মই ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদ বুলি ক'ব লাগে, কিন্তু বাৰে বাৰে মোৰ বেলেগ আহি থাকে, সেইকাৰণে মই ষ্টেট কাউন্সিল বুলিয়ে ক'ম. আৰু ষ্টেণ্ডিং কমিটিটো যিহেতু স্থায়ী সমিতি, আৰু সেই স্থায়ী সমিতিটোক মই ষ্টেণ্ডিং কমিটি বুলিয়ে ক'ম, তোমালোকে কনফিউজ নহ'বা. চ' দিছ ইজ হোৱাট ইজ ষ্টেট কাউন্সিল অফ পিপলছ ৰিপাব্লিক অফ চাইনা. গতিকে এইখিনি হৈছে থুলমূলকৈ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদ বা চীনৰ ষ্টেট কাউন্সিল কি. Now let us discuss about the composition of State Council. The State Council composed of one premier, some vice premiers, state councillors, ministers of ministries, ministers of commissions, an auditor general and the secretary general. That means State Council composed of all these officials. এতিয়া ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদৰ গঠনটো কেনেকুৱা সেই বিষয়ে আমি জানো আহা. ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন কিছুমান বিষয়াক লৈ পেলাই গঠিত হৈছে. এতিয়া সেই বিষয়াসকল কোন বা কাক লৈ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন গঠন কৰা হৈছে. প্ৰথমতে ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদত থাকিব এজন প্ৰিমিয়াৰ মানে হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী, যিটো চাইনাত প্ৰিমিয়াৰ বুলি কোৱা হয়. তাৰপিছত কেইজনমান ভাইচ প্ৰিমিয়াৰ থাকিব, উপ প্ৰধানমন্ত্ৰী থাকিব. তাৰপিছত ষ্টেট কাউন্সিলাৰ্ছ থাকিব. তাৰপিছত মিনিষ্টাৰ্ছ অফ মিনিষ্ট্ৰিজ, কিছুমান মিনিষ্টাৰ থাকিব, মিনিষ্ট্ৰীৰ কিছুমান মিনিষ্টাৰ থাকিব. তাৰপিছত কিছুমান আয়োগৰ মন্ত্ৰী থাকিব, মিনিষ্টাৰ্ছ অফ কমিশ্যনছ, এজন অডিটৰ জেনেৰেল থাকিব আৰু এজন ছেক্ৰেটাৰী জেনেৰেল বা সচিব প্ৰধান থাকিব বা থাকে. ষ্টেট কাউন্সিল ইজ, I have already said that State Council is responsible to the National People's Congress. মই আগতেই কৈছোঁ যে ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন NPCৰ ওচৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে, অৰ্থাৎ জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ ওচৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে. State Council ministers of ministries and commissions are responsible for the work of their
are responsible for their work to their respective departments. Here is a grammatical mistake in this sentence. That means, as the State Council is also composed of some ministers of ministries and ministers of commissions, and those ministers of ministries and ministers of commissions, they are responsible for their work to their respective departments. That means their responsibility is to work for their respective departments. এতিয়া ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদত যেহেতু কিছুমান মিনিষ্টাৰসকলক লৈ পেলাই গঠিত আৰু কিছুমান কমিশ্যনৰো মিনিষ্টাৰ বা মন্ত্ৰী থাকে, গতিকে এই মন্ত্ৰীসকল কাৰ ওচৰত দায়বদ্ধ বা তেওঁলোকৰ দায়িত্ব কি? তেওঁলোকৰ দায়িত্ব হৈছে তেওঁলোকৰ নিজৰ নিজৰ যি বিভাগ আছে সেই বিভাগৰ কাম কাজৰ দায়িত্ব তেওঁলোকৰ ওপৰত অৰ্পণ কৰা হৈছে। যেনেকৈ আমাৰ ষ্টেট কাউন্সিলখন লাইক দ্য কেবিনেট অফ ইণ্ডিয়া, ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখন আমাৰ কেবিনেটৰ নিচিনা। কেবিনেটত যেনেকৈ মন্ত্ৰী থাকে, বিভিন্ন বিভাগ থাকে, তেনেকৈ ষ্টেট কাউন্সিলতো বিভিন্ন বিভাগ থাকে আৰু সেই বিভাগৰ বিভিন্ন মন্ত্ৰী থাকে। As the State Council of China is like the cabinet or the council of ministers in India, so like India, there are certain departments in state councils, there are certain commissions, and there are ministers for each of these departments or each of these commissions. And these ministers are responsible for their work to their respective, for the work of their respective departments. Next, Premier directs the work of the State Council, in which Vice Premiers and State Councillors help him or assist him. Premier means the Prime Minister of China. In China, Prime Minister is called Premier. Here, that means Premier, he directs the work of the entire State Council. Like India, in India, Prime Minister is the leader of the cabinet. Like that, in China, Premier, he directs the work of the State Council. And in this regard, the Vice Premiers and State Councillors helps the Premier while directing the work of State Council. এতিয়া আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত যেনেকৈ কেবিনেটৰ নেতাজন হৈছে বা মন্ত্ৰীসভাৰ নেতাজন হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী, গতিকে প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে সকলো মন্ত্ৰীসভাখন পৰিচালনা কৰে, তেনেকৈ চাইনাতো প্ৰিমিয়াৰজনে গোটেই ষ্টেট কাউন্সিলৰ কাম কাজসমূহ পৰিচালনা কৰে আৰু ষ্টেট কাউন্সিলৰ কাম কাজসমূহ পৰিচালনা কৰাত প্ৰধানমন্ত্ৰীজনক সহায় কৰে উপ প্ৰধানমন্ত্ৰীসকলে আৰু ষ্টেট কাউন্সিলৰ্ছসকলে। Then the meetings of the State Council are convened or organized and presided over by the Premier. This is similar in case of India. That means in India also the cabinet meetings are presided over by the Prime Minister. Like that, in China also the meetings of the State Council are convened and presided over by the Premier. ভাৰতবৰ্ষৰ দৰে চীনতো ষ্টেট কাউন্সিলৰ মিটিংসমূহ অনুষ্ঠিত কৰে প্ৰিমিয়াৰজনে আৰু সেই মিটিংসমূহ বা সভাসমূহ প্ৰিমিয়াৰজনে সভাপতিত্ব কৰে। যিহেতু প্ৰিমিয়াৰজন হৈছে ষ্টেট কাউন্সিলৰ সভাপতি, যেনেকৈ প্ৰধানমন্ত্ৰীজন হৈছে কেবিনেটৰ সভাপতি ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত। The Premier, Vice Premiers, State Councillors and the Secretary General attend the meetings of the State Council. So this is very simple. The Premier, he convened and preside over the meetings, and here in that meeting Premier should be present. Along with the Premier, Vice Premier, State Councillors and the Secretary General, they attend the meetings of the State Council. গতিকে যেহেতু প্ৰধানমন্ত্ৰীজনে মিটিংখন আহ্বান কৰে বা অনুষ্ঠিত কৰে আৰু তেওঁ মিটিঙত সভাপতিত্ব কৰে আৰু গতিকে সেই মিটিংখনত ভাইচ প্ৰিমিয়াৰ সকলো উপস্থিত থাকে, ষ্টেট কাউন্সিলৰ সকলো উপস্থিত থাকে আৰু সেক্ৰেটাৰী জেনেৰেলজনো উপস্থিত থাকে। Next, the tenure of State Council. What is the tenure of the State Council? State Council enjoys the same tenure as that of the National People's Congress. এতিয়া ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদখনে জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ নিচিনাকৈ একেই কাৰ্যকাল উপভোগ কৰে, তাৰমানে 5 years, 5 বছৰ কাৰ্যকাল তাৰমানে উপভোগ কৰে। That means State Council enjoys 5 years of tenure as that of the National People's Congress. The Premier, Vice Premiers and the State Councillors cannot serve more than 2 consecutive terms of office. Premierজন লগতে উপ প্ৰিমিয়াৰ আৰু ষ্টেট কাউন্সিলৰ্ছসকলে
তেওঁলোকে একেৰাহে দুটাকৈ কাৰ্যকাল তেওঁলোকে মানে কাৰ্যত অধিষ্ঠিত হ'ব নোৱাৰে অৰ্থাৎ একেলেঠাৰি তেওঁলোকে দুটা কাৰ্যকালতকৈ বেছি তেওঁলোক তাৰমানে প্ৰিমিয়াৰ ভাইচ প্ৰিমিয়াৰ বা ষ্টেট কাউন্সিলাৰ্ছ হ'ব নোৱাৰে নেক্সট দ্য পাৱাৰ্ছ এণ্ড ফাংচনছ অফ ষ্টেট কাউন্সিল ইয়াৰ পিছত ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদৰ ক্ষমতা আৰু কাৰ্যৱলীসমূহ ফাৰ্ষ্টলি the State Council it decides administrative measures and formulates administrative regulations and issues decisions and orders in accordance with the Constitution and the law. This is very simple. The State Council, like the cabinet in India, it formulates policies, it formulates administrative regulations, administrative measures, and it issues decisions and order in accordance with the Constitution and the laws of the land. প্ৰথমতে ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ কেবিনেটৰ নিচিনাই কি কৰে প্ৰশাসনীয় ব্যৱস্থাসমূহৰ সিদ্ধান্ত লয় তাৰপিছত প্ৰশাসনীয় নিয়ম ফৰ্মুলেট কৰে প্ৰণয়ন কৰে আৰু কিছুমান সিদ্ধান্ত আৰু অৰ্ডাৰ আদেশ জাৰি কৰে সংবিধান অনুসৰি আৰু দেশৰ আইন অনুসৰি কিছুমান নিৰ্দেশ বা কিছুমান সিদ্ধান্ত জাৰি কৰে Then the State Council submits proposals to the NPC or the Standing Committee. This is very simple. The State Council it submits proposals to the NPC because the State Council is responsible to the NPC and State Council it reports to the NPC on its work. আৰু State Council সকলো ধৰণৰ প্ৰস্তাৱ জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ ওচৰত মানে সাবমিট কৰে নহলে বা জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ যিখন ষ্টেণ্ডিং কমিটিৰ ওচৰত সাবমিট কৰে যেটো মই অলৰেডি কৈছোঁ যেহেতু ষ্টেট কাউন্সিলখন এনপিচিৰ ওচৰত দায়বদ্ধ হৈ থাকে সেইকাৰণে জাতীয় ষ্টেট কাউন্সিলে কামৰ সকলো ধৰণৰ ৰিপৰ্ট বা সকলো ধৰণৰ প্ৰস্তাৱ এনপিচিৰ ওচৰত সাবমিট কৰে State Council decides the mission and responsibilities of the ministers and commissions and exercises unified leadership over their work. That means the State Council it decides the objective or aim, goal and responsibilities of the ministers and commissions and the State Council it exercises leadership over their work. এতিয়া State Council মিনিষ্টাৰ্ছ সকলৰ বা কমিশ্যনবিলাকৰ বা মিনিষ্ট্ৰীৰ কি দায়িত্ব হ'ব কি লক্ষ্য হ'ব সেই দায়িত্বৰ লক্ষ্য কি হ'ব এই সকলোবিলাকৰ সিদ্ধান্ত ষ্টেট কাউন্সিলে লয় আৰু সেই মৰ্মে এই কমিশ্যন আৰু এই মিনিষ্ট্ৰীজৰ যিবিলাক কাম সেই কাম কাজৰ ওপৰত মানে নেতৃত্ব এটা ইউনিফাইড নেতৃত্ব ষ্টেট কাউন্সিলে প্ৰয়োগ কৰে That means under the unified leadership of the State Council, the ministers and the commissions, they exercises or their functions, their responsibilities. Next, State Council exercises unified leadership over the work of the local state administrative organs at all levels nationwide and decides the division of functions and powers between the central government and state administrative organs in provinces, autonomous regions and cities directly under central government jurisdiction. The State Council, it also exercises leadership over the work of the local administrative organs at all levels nationwide. That means although China is a unitary government, but there are provinces. As I have already said that there are provinces, there are autonomous regions, cities, special administrative regions. So the State Council, it exercises leadership over the work of all the local state administrative organs and decides the division of functions and powers between the central government and state administrative organs in provinces, autonomous regions and all. It exercises leadership over the work of the local state administrative organs and it also decides the division of functions and power. That means it decides what type of functions and what type of power should be distributed or divided between the central government and state administrative organs in provinces, autonomous regions and cities directly under central government jurisdiction. All these are decided by the State Council. এতিয়া
ষ্টেট কাউন্সিলে যেহেতু চীন হৈছে এখন যদিও চীন এখন একাত্মক চৰকাৰ তাতো বিভিন্ন প্ৰভিন্স আছে, প্ৰদেশ আছে, অট'নমাছ ৰিজনছ আছে, যিবোৰ মই অলৰেডি কৈছোঁ। তাত নগৰ আছে, দুখন নগৰ আছে আৰু কিছুমান স্পেচিয়েল মানে বিশেষ প্ৰশাসনীয় অঞ্চলো তাত আছে। গতিকে এই ষ্টেট কাউন্সিলে এই যিবিলাক লোকেল যিবিলাক এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অৰ্গেনছ আছে, প্ৰশাসনীয় যিবিলাক অংগ আছে, লোকেল এই প্ৰভিন্সবিলাকৰ যিবিলাক প্ৰশাসনীয় অংগ আছে, সেই সকলোবিলাকৰ কামৰ ওপৰত ষ্টেট কাউন্সিলে নেতৃত্ব প্ৰদান কৰে বা ষ্টেট কাউন্সিলৰ নেতৃত্বতে সেই অংগবিলাকে লোকেল এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অৰ্গেনছবিলাকে কাম কৰে। আৰু ষ্টেট কাউন্সিলে কেনেকৈ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট আৰু ষ্টেট এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অৰ্গেনছ যিবোৰ মানে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু প্ৰভিন্সবিলাকত বা অট'নমাছ ৰিজনছবিলাকত থকা যিবিলাক প্ৰশাসনীয় অংগ, সেইবিলাকৰ মাজত কেনেকুৱা ধৰণৰ ক্ষমতা আৰু কাৰ্যাৱলী ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব, বিতৰণ কৰিব, এই সকলোবিলাক ষ্টেট কাউন্সিলে ডিচাইড কৰে। নেক্সট, ড্ৰজ আপ and implement plans for national economic and social development and state budget. That means State Council, it implement plans for national economic and social development and state budgets. এতিয়া ষ্টেট কাউন্সিলে যিবিলাক ৰাষ্ট্ৰীয় অৰ্থনৈতিক আৰু সামাজিক উন্নয়নৰ লগত জড়িত পৰিকল্পনাসমূহ ইমপ্লিমেণ্ট কৰাত সিদ্ধান্ত লয় আৰু দেশৰ যিখন বাজেট, সেই বাজেটখনকো অনুমোদন বা ৰিভিউৰ ক্ষেত্ৰত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰে। State Council directs and manages economic plan, urban and rural development and ecological conservation. State Council কি কৰে, অৰ্থনৈতিক যিবিলাক কাৰ্য, দেশখনৰ অৰ্থনৈতিক কাৰ্য, আৰ্বান আৰু ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ লগত জড়িত কাৰ্যসমূহ, অৰ্থাৎ নগৰ আৰু গ্ৰাম্য উন্নয়নৰ লগত জড়িত কাম, ইক'লজিকেল কনজাৰ্ভেশ্যন, এই সকলোবিলাকৰ ষ্টেট কাউন্সিলে এই সকলোবিলাক সঞ্চালন কৰে আৰু মেনেজ কৰে। নেক্সট, ষ্টেট কাউন্সিল ডাইৰেক্টছ এণ্ড মেনেজেছ এডুকেশ্যন, ছায়েন্স, কালচাৰ, হেল্থ, স্পৰ্টছ এণ্ড ফেমিলি প্লেনিং ৱৰ্ক। ষ্টেট কাউন্সিলে শিক্ষা, বিজ্ঞান, সংস্কৃতি, স্বাস্থ্য, খেল বা পৰিয়াল পৰিকল্পনাৰ লগত জড়িত কামসমূহো সঞ্চালন কৰে বা মেনেজ কৰে। State Council also directs and manages works related to civil affairs, public security and judicial administration. State Council মানে চিভিল যিবিলাক বিষয়, অৰ্থাৎ অসামৰিক বিষয়বিলাকৰ লগত জড়িত কাম কাজ বা ৰাজহুৱা নিৰাপত্তাৰ লগত জড়িত আৰু যিবিলাক ন্যায়িক প্ৰশাসনৰ লগত জড়িত যিবোৰ কাম কাজ, সেই সকলোবিলাক কাম কাজত ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদে সঞ্চালন কৰে বা পৰিচালনা কৰে আৰু সেইবোৰ মেনেজ কৰে। লগতে along with that, State Council manages foreign affairs and conclude treaties and agreements with foreign countries. ইয়াৰ লগতে ষ্টেট কাউন্সিলে বৈদেশিক যিবিলাক বিষয় আছে সেইবোৰো মেনেজ কৰে আৰু বিভিন্ন বৈদেশিক দেশৰ লগত চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰে বা বিভিন্ন এগ্ৰিমেণ্ট স্বাক্ষৰ কৰে। State Council directs and manages the development of national defense. State Council বিভিন্ন জাতীয় বা ৰাষ্ট্ৰীয় নিৰাপত্তাৰ কাৰণে বা ৰাষ্ট্ৰীয় নিৰাপত্তা বা সুৰক্ষাৰ উন্নয়নৰ কাৰণে বিভিন্ন বা উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত ৰাষ্ট্ৰীয় সুৰক্ষা বা দেশৰ সুৰক্ষাৰ উন্নীতকৰণৰ ক্ষেত্ৰত মানে ডাইৰেকশ্যন দিয়ে আৰু সেইবিলাক মেনেজমেণ্ট কৰে, সেইবিলাকৰ মেনেজমেণ্ট ষ্টেট কাউন্সিলে কৰে। লগতে along with that, State Council protects the legitimate rights and interests of Chinese nationals overseas and returned overseas and the family members in China of Chinese nationals overseas. That means State Council, it also protects the legitimate rights and interests of Chinese nationals overseas. That means Chinese nationals who are residing outside China. State Council, it tries to protect the rights and interests of the Chinese nationals who are residing overseas. That means who are residing outside China or in foreign countries, and the family members of China of Chinese nationals overseas. এতিয়া ষ্টেট কাউন্সিলে যিবিলাক
চীনৰ যিবিলাক নাগৰিক বিদেশত বসবাস কৰি আছে তেওঁলোকৰো যিবিলাক আইন সংক্ৰান্তীয় যিবিলাক লেজিটিমেট মানে বৈধ যিবোৰ অধিকাৰ আৰু স্বাৰ্থ আছে সেই সকলোবিলাক অধিকাৰ ষ্টেট কাউন্সিলে সুৰক্ষিত কৰি ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰে বা সুৰক্ষিত কৰি ৰাখে আৰু চীনৰ নাগৰিকসকল যিসকল বিদেশত আছে বা যিসকল চীনৰ বাহিৰে বিদেশত বসবাস কৰে বা থাকে তেওঁলোকৰ ফ্যামিলি মেম্বাৰ্ছৰো লেজিটিমেট বৈধ অধিকাৰসমূহ সুৰক্ষিত কৰি ৰাখে ষ্টেট কাউন্সিলে State Council can change and revoke the inappropriate decisions and orders issued by local administrative organs at all levels. State Council যিবিলাক ষ্টেটৰ অৰ্থাৎ প্ৰভিন্সবিলাকৰ বা অট'নমাছ ৰিজনছবিলাকৰ চিটিজবিলাকৰ যিবিলাক প্ৰশাসনীয় অংগ আছে সেই প্ৰশাসনীয় অংগবিলাক অৰ্থাৎ আঞ্চলিক সেই প্ৰশাসনীয় অংগবিলাকে লোৱা সিদ্ধান্ত বা নিৰ্দেশক যদি ষ্টেট কাউন্সিলে ইনএপ্ৰপ্ৰিয়েট বুলি ভাবে অপ্ৰয়োজনীয় বা মানে এপ্ৰপ্ৰিয়েট নহয় বুলি যদি ভাবে তেতিয়া ষ্টেট কাউন্সিলে সেই সিদ্ধান্তসমূহ ষ্টেট এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অৰ্গেনছবিলাকৰ সেই সিদ্ধান্তসমূহ বা নিৰ্দেশসমূহ সলনি কৰিব পাৰে বা নাকচ কৰিব পাৰে State Council approves the geographical division of provinces, autonomous regions, cities directly under the state government jurisdiction. State Council provinceবিলাকৰ যেটো ভৌগোলিক যি বিভাজন সেই বিভাজনত বা অটোনমাস ৰিজনছবিলাকৰ ভৌগোলিক বিভাজনত এই সকলোবিলাকৰ ভৌগোলিক বিভাজনক ষ্টেট কাউন্সিলে অনুমোদন জনাব পাৰে বা জনায় State Council decides in accordance with the provisions of law on entering into the emergency in parts of provinces, autonomous regions, cities directly under central government jurisdiction. This is very simple. That means in accordance with the laws of the land, State Council can decide emergency in parts of provinces, autonomous regions, cities directly under central government jurisdiction. অৰ্থাৎ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদে আইন অনুসৰি প্ৰভিন্সবিলাকৰ কোনো অংশত বা অটোনমাস ৰিজনবিলাকৰ কোনো অংশত বা অটোনমাস ৰিজনছবিলাকত বা চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰাধিকাৰত থকা নগৰকেইখনত জৰুৰীকালীন অৱস্থা মানে ঘোষণা কৰিব পাৰে বা জৰুৰীকালীন অৱস্থাৰ সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিব পাৰে কিন্তু আইন অনুসৰিহে পাৰে এনেকুৱা নহয় যে ষ্টেট কাউন্সিলে এনেই ঘোষণা কৰিব তেনেকুৱা নহয় ষ্টেট কাউন্সিলে আইন অনুসৰি প্ৰভিন্সবিলাকত অটোনমাস ৰিজনছবিলাকত চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰাধিকাৰত থকা নগৰবিলাকত জৰুৰীকালীন অৱস্থা ঘোষণা একজেক্টলি নহয় ঘোষণাৰ সিদ্ধান্ত ল'ব পাৰে State Council reviews and decides the size of the staff in the administrative organs. State Council প্ৰশাসনীয় অংগবিলাকৰ ষ্টাফ অৰ্থাৎ কৰ্মচাৰীৰ যেটো সংখ্যা হেতু ৰিভিউ কৰিব পাৰে পুনৰ বিবেচনা কৰিব পাৰে আৰু তাৰ ওপৰত সিদ্ধান্ত ল'ব পাৰে যে সাইজ মানে বৃদ্ধি কৰিব লাগে নে কমাব লাগে ষ্টাফ বৃদ্ধি কৰিব লাগে নে কমাব লাগে এইবিলাকৰ ওপৰত সিদ্ধান্ত ষ্টেট কাউন্সিলে ল'ব পাৰে that means state council can review the size of the staff in administrative organs and it can decide the size whether the size should be large or small the size of the staff should be large or small that can be reviewed and decided by the state council Then State Council establishes an audit office to conduct auditing over the revenue and expenditure of all state council departments and local governments at all levels and so on. That means State Council can establish an audit office to conduct auditing over the revenue and expenditure of all state council departments. As I have already said that there are departments in State Council like in India in cabinet that means there are lots of ministers of many departments like education department health department etc in state council also there are ministers there are ministers of ministries and commissions so they receive certain revenues and they also spends money so to audit those revenue collection and expenditure state council establishes an audit office to conduct auditing over those
revenue and expenditure of all the departments of State Council and local governments. ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদৰ যিবিলাক বিভাগ আছে, যেনেকৈ আমাৰ কেবিনেটৰ যেনেকৈ বিভাগ থাকে, শিক্ষা বিভাগ, স্বাস্থ্য বিভাগ, তেনেকৈ ধৰণে প্ৰত্যেক বিভাগৰে মন্ত্ৰীসকল থাকে, বিভাগতে মন্ত্ৰীসকল থাকে। তেনেকৈ চাইনাতো বিভিন্ন বিভাগ আছে আৰু সেই বিভাগবিলাকে বিভিন্ন ৰাজহ সংগ্ৰহ কৰে আৰু বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত মানে পইচা খৰচ কৰে। গতিকে সেই খৰচ আৰু ৰাজহৰ মানে অডিট কৰিবৰ কাৰণে, সেই হিচাপ নিকাচ কৰিবৰ কাৰণে ষ্টেট কাউন্সিলে এটা অডিট অফিচ স্থাপন কৰে আৰু সেই অডিট অফিচটোৱে কি কৰে, ষ্টেট কাউন্সিলৰ সেই বিভাগবিলাকৰ আৰু স্থানীয় চৰকাৰৰ ৰেভিনিউ আৰু সেই খৰচৰ ৰাজহ আৰু খৰচৰ এটা হিচাপ নিকাচ মানে কৰে আৰু সেইকাৰণে অডিট অফিচটো ষ্টেট কাউন্সিলে এষ্টাব্লিছ বা ক্ৰিয়েট কৰে বা কৰিব পাৰে। Next, under the leadership of the Premier, audit office established by the State Council independently exercise the power to conduct auditing in accordance with the provisions of law. So, the audit office which is created by State Council, that audit office can exercise their power to exercise their function or power to conduct audit in accordance with the provisions of law under the leadership of the Premier. That means Premier of State Council, he gives leadership to the audit office to conduct audit over the revenue and expenditure of the State Council departments. And that is why the audit office can independently exercise its power under the leadership of the Premier. এতিয়া ষ্টেট কাউন্সিলৰ প্ৰিমিয়াৰজনৰ নেতৃত্বত, অৰ্থাৎ প্ৰধানমন্ত্ৰীজনৰ নেতৃত্বত এই অডিট অফিচটোৱে কি কৰিব পাৰে, ষ্টেট কাউন্সিলৰ বিভাগবিলাকৰ ৰাজহ আৰু খৰচৰ হিচাপ নিকাচ আইন অনুসৰি স্বাধীনভাৱে কৰিব পাৰে। প্ৰধানমন্ত্ৰীজনৰ নেতৃত্বত স্বাধীনভাৱে নিজৰ ক্ষমতা প্ৰয়োগ কৰিব পাৰে এই অডিট অফিচটোৱে। Then, apart from these powers and functions, the NPC can accord or assign more functions to the State Council, and other functions can be accorded to the State Council by the National People's Congress and the Standing Committee of the National People's Congress. গতিকে এইবিলাক পাৱাৰ ক্ষমতা আৰু কাৰ্যাৱলীৰ উপৰিও জাতীয় গণ কংগ্ৰেছে আন কিছুমান কাৰ্যাৱলীও ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদক অৰ্পণ কৰিব পাৰে, অথবা জাতীয় গণ কংগ্ৰেছৰ ষ্টেণ্ডিং কমিটিয়ে অৰ্থাৎ স্থায়ী সমিতিখনেও ষ্টেট কাউন্সিলৰ ওপৰত আন কিছুমান ক্ষমতা আৰু কাৰ্যাৱলী অৰ্পণ কৰিব পাৰে। So, this much about the State Council of the People's Republic of China. গতিকে এইখিনি হৈছে চীন গণৰাজ্যৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিষদৰ বিষয়। Thank you.